Hello, welcome back. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji toh ekdum mon te khushi pa la gana ekta kuribole karne apna khan osor te aise. Gana la meaning toh hoile bishi bhal ase. Isor la gana ase. Etu karne apna khan osor te kuribo naki koina aise. Ami la awaz toh hoile ekdum loha tina nishina ase. Etu pani kheti te jira khita la awaz nishina hobo pare. Pani kheti te etu kungbu, jira kungbu khan khita nishina hobo pare. Hoile bi apna khan meaning huni dibi de koina poila request kurina janai ase de. Chalo, start kuribo. Isor morom tu kiman dangor, muk para sob kobo napare. Isor morom tu kiman dangor, muk para sob kobo napare. Isor apni etu sansar te ketia aro ahi jabo? Moi rukhibo na para hoise, apni aha din moi bi jabo. Etu dunia jiban sathi ami karne Jisu hi ase. Etu dunia jiban sathi ami karne Jisu hi ase. Isor apni etu sansar te ketia aro ahi jabo? Moi rukhibo na para hoise, apni aha din moi bi jabo. O Isor, apni tu moi ke na charibo na, moi ahi ase. O Isor, apni tu moi ke na charibo na, moi ahi ase. La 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 la. He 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 he. Thank you so much, thank you so much. To thik ase, ami la gana tu yate para khotom kuribo. Etia tu next video log kuribo. Sob manu, good night. See you in the next video. Good night.